Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin jong Night at the Museum Part 3 chu ina ngalal jing bang un ana sei kit u hitin. Hijeh chun lunglut tah in ngai cheh u te. Ipi hile hiche channel a dinga hi masapen hi lungset tah in like, share, subscribe hin bol teitei jin. A movie kipat pat chun 1983 khanglai kimun ahi. Chulai hin Egypt mite le America mi themkhat archaeology mi themkhat hin thil khat ahol khu thei thu uvin ahi. Hiche lai ahol khu thei thu nauvin chulai a leader mi khat pa chun hiche lai mun a hi, hiche lai nel hong kitol tol lai mun hi adip ding ahi ti chu ahen ahin, asei nel khat lou hon angaipeh pon. Ahinla leader pan achapa koma, "Chin nang boi gari a gatou in en, lai nam pehpeh le thilpha soh lou ding ahi," tin achapa asol in le achapa chena chun leiko khat a akilut tan ahi. Tia leiko a akilut a pat chun apa le aloi ho chun ahol tauvin ahi. Hiche lai lutnau a chun ahol hol u chu ahin mu tauvin ahi. Hitia amu phat u chu mong tijat toh lunggim toh kichatna kop uvin. Ave ve uvin ahile, hiche lai a first langa keyboard tabang kimeh ho sana ho chu ahin mu tauvin ahi. Hiti chun leader pan hiche lai chu ladoh ding chu ahin gong kit tan ahile, hitia agot lai tah chun aloi ho ahung uvin. Hiche lai natong ho chun tham hih uvin, chu chu ladoh hin, naladoh uva le nangho hi nahinkho kichai ding hilai mun a hi. Ajeh chu chu khun ma jouse control hin, naladoh kal seu hing ding, ma jouse hung hing ding, ban nei chai tha diu ahi. Nahin lou diu ahi tin le leader pan angaipeh pon chu ladoh tan ahi. Aban in scene hung kikhel in ahile, tulai phat ahi tan ahi. Hiche lai chun hero pa mama lady chu kimun ahi. Aman hiche lai a museum natohna mun a chu nomtah in atong a khangtou lheh tauvin ahi. Hiti chun nikhat in jong hiche lai mun a hi concert tabang khat bol a, mipi hi hiche lai museum a chat thei hoi toh hin lungmong tah a umkhom ding ti hi plan ahin got ahi tan ahi. Hiche lai hin mi hausa VIP ho them tamtah ahung uvin. Hiti chun lady jong hiche lai sunga chat ho toh chun kihou uvin, kigong toh chet tauvin ahi. Hiche lai a sakol chunga toupa chun, "Hei, gam mi ho, mi khat aumlou pa chu hung nung tam?" atin dong in ahile pasal pan bhap talou in ache pei in ahile langkhat a gam mi avahmang khat chu hung nung hung chu amu tan ahi. Hiti chun avahmang pa aven ahile ama toh chun kilou chet tan ahi. Alim hung kibah phat chun gam mipa chu hung in, "Ka chapa min chu Thangkhosem ahi," atin ahi. "Nang toh nakilou thim e," atin. "Boi," atin ahi. Ahinla pasal pan donna asah louvin ti chu thusei ni sei pehpeh in ahile Pharaoh pa hung in, "Hung in en, hiche lai a, hiche tablet nameh ji keiho hinna chu achal cheh cheh a, busi khat aum e, ipi ti sem ding ham?" atin ahile pasal pan, "Kihol hou nate," atin ahin dalha tan ahi. Hiti chun ahin dalha in ahile hiche lai a chu nilhah a, a plan gon u chu ahung lhung tan ahi. Ahung lhun u chun nom asa lheh uvin, anom lheh jeng in ahi. Langkhat a hiche kimeh toh laptop tabang hiche tablet chu achal chal in ahile genlhing ho chu adon lou lou control gam tan ahi. Hiti chun amaho control gam lunggel jong kikhel gam in, hiche lai a captain pa sakol chunga toupa chun thal ahin choi mi ahin doi tan ahi. Lady chun, "Ipi nabol ham?" atin ahile, "Ken nang kahepoi," atin ahi. Hiche lai a laptop tabang asepa chun hiche man teng chu control phat na chu mi jouse chu buisan ahitai. Ahinla hiche lai manager pan gollhang pa chu, "Koi ipi bola che hitia um thei ham?" atin ahile lady chun, "Ken kahol doh thotho ne, ipi jeh ham?" atin akhol pan tan ahi. Hitia akhol khol chun lim khat ahin mu tan ahi. Hiche lim chu aven ahile 1983 khanglai a, hiche lai a thil ahin hol ho, archaeology ho chu ana hitan ahi. Hiti chun aman jong hiche chapang pa hi kimupi thei ahi ti chu ana hetan, aman jong aga chen ahile chapang pa chu ana tehbet tan ahi. Chapang pa toh chun akimuto in ahile, hiti chun ahung kihou pan lhon tan. Tehsepu chun ahin seipeh tan ahi. Hiche tablet hi chomkhat pi hung kichai vah ding ahitai, ajeh chu ama hi mi tampi in ana hol a, hitia chu ana buipi lheh jeng ahi. Keihon jong kana hol lai chun archaeology ho themkhat ahung in, hiti chun ahol uvin ahile amu uvin. Keiho jong bui tin kana kibui uvin ahi. Ahinla kana chang jou lou phat in tun kana don tapon ahi. Hiche hi, hiche lai mun a um Pharaoh nu le pa jong chu chat thei lou ahin. Hiche lai tablet a kona chat thei amani chu ahet pen ding ahi. Amani hi tuhin England a museum khat a koi uvin ahi. Hiche thu hi nahet be nom ahile nache ngai atin ahile ama jong England che ding akihou lhon tan ahi. Hiti chun manager pa kom, "England kache ding ahi, kache lou ahile hiche thu hi kilham thei lou ding ahi. Gangchal nasol in bahar in topi in," tile khat pa chu atahsan mong mong pon ahi. Ahinla hitia atahsan lou phat chun gollhang pa lady chun jong, "Chan khat vei neipe in, kache phot phot ing kating, hin boldoh nange," atin promise akibol tan ahi. Promise my God, my soul ati, hiti chun asol dingin akihol ho kit lhon tan ahi. Manager pan jong phone abol tuh lele in golhang pa chu England a che ding asol tan ahi. Pasal pa England alhung tan, hiti chun nilhah hin guard ho khat hi koma hin ticket ana kilah in hiche lai mun chu alut dingin abol lele in ahile ama chu alutdoh tan ahi. Hiti chun ama alutdoh na chu aloi ho Pharaoh ho chu ana um in, Pharaoh loi, hiche Pharaoh hon tablet ana choi in ahile ahung phei hung na chun aloi ho chu ban nei chan ahung doh tan ahi. Aumdan hi aloi ho jouse chu hiche lai mun a hin alhut gam uva ama hi achaina gache dan ahi. Hiti chun amaho jong kihoutoh lele uvin hiche lai kona hiche tablet thu hi kholchil ding ti hi ahung kihou lha tauvin ahi. Pasal pa loi ho chun pui nei le Pharaoh pan tablet ana choi chu ahung hung na a, hiche lai a achat thei lou chu ban nei cha chan ahung chat gam tan ahi. Ahung hung in ahile Rainishiro gungen chang gu kap thet khat chun ahung lhang in. Hitia ahung lhang lai tah chun ahat na hat milen tah khat ahung in Rainishiro chu kidalpeh in le khat chang avat kha pon ahung jamdoh tan ahi. Hitia ahung jam nau chun mun khat a hin gul a lubuh atam a tam khat hi amu kit tauvin ahi. Ahile hiche lai mi hatpa toh chu kidal kit in hiche mi hatpa chun gul chu bong bong in aso dan in aum in athi kit tan. Amaho hiche lai kon chun aloi ho mi ni hi aneo teni amang e ti chu ana kimat, ana kihetdoh kit tauvin, hiche teni hol ding chun ahung pang kit tauvin ahi. Ahinlah hiche lai tablet chu achal cheh cheh jeh chun mi ho chu adung a le avai kile in achat gam in, hiti chun aum gam tauvin ahi. Hiche tablet hi adammo na, asetna hi kholdoh gangchal lou vai le thichai kei diu hi pasal pan ahet phat chun kipei loi cheng tan ahi. Hiti chun ahung hung uvin ahile amaho kikah a chun lunggel jat jat nei ahung um pan tauvin, aboi kagu thim thim tauvin ahi. Hiti chun ahung kiphei ho tauvin ahi, langkhat a aloi teni amang teni jong chu ahol ding chun jong asol uvin ahile jong chun aga mudoh tan ahi. Hiti chun amani jong mun neocha khat mun chu halna uva ana kah lih ding phat chun jong in ana huhdoh tai. Langkhat a Pharaoh ho chu anu le apa koma alhung gam tauvin ahi. Hitia Pharaoh nu le pan aseina chun hiche tablet chu lhavah noiya kimu ahi. Lhavah noiya hitia nahung pho lou uva ahile hiche se ding ahitai, set phat le koimacha dang in asem thei lou ding ahitai. Hijeh a chu lhavah noiya nakoi u ngai atin ahile, hiche laiya mi hatna kithang pa chun lungthim ana bol kit tan, hiche hi keima control noiya um ding ahi tin, hichu lah ding ana ti tan ahi. Hiti chun akithat ding kiman ding aum tauvin, aman hiche tablet chu ana jampi tan ahile, ladies in hiche pa chu dal tei ding, mat tei ding tin ana dal lhon tan ahile, hitia ana dalna a chun guard, nilhah a guard nu chun hiche ladies chu ahung jam chu amu phat in aman tan ahi. Hitia amat chun aloipa, apa tabang ana gel pa toh chun mun khat a ana heng tha lhon tan ahile, hiti chun amu umna in hiche apa tabang chun achalpang kot atan in le atan vang tan ahi. Atah vang phat chun amani alai kot chu ahung jamdoh lhon tan ahi, alanga hin sobolna khat ahung lhung lhon tan ahi. Amaho jong ladies aloi ho chun kipe ahung lhei lhei uvin ahile, hiche lai a hin numei khat le pasal khat hi hiche lai mun a hi mipi vet nom dinga hi pi phem ana bol got dan lhon ahi. Ahinla pasal pa hiche thil mi ko chapa hin hiche nu chadong manu dan a gel in, ipi bol a hitia um nahi ham atin ahile, numei nun kei hi hiche lai a mun a actress bou kahi bou e, nang dong nung kei nai sai poi atin ahile, pasal pa nung vetna a ladies ho mu phat chun jam pai pai kit tan ahi. Chunglanga jam phat chun ladies hon ana dal phei in ahile, chunglanga lhun lhun u chun ladies chu meiya hal ding ati tan ahi, mi hat pa chun. Ahinla hiche lai tah chun hiche lai tablet chu aset chu achal be cheh cheh phat chun aloi ho chu akang gam tan ahi. Mi hat pa jong chun na ahung sao doh in nap dan hung kikhai liu tan. Ahinla mi hat pa chun pasal pa chu tha ding tina ana in ahi. Hiche ken ka control lou ahile koimacha na tham thei lou diu ahi atin ahile, pasal pan ahipoi, chuchu leiset mihemte sem thu ahin, hiche lai kona nahin u ahi, inpi in tin asei jol jol in ahile, hiche mi hat pa chun ahethem tan. Hiti chun gollhang pa chu ape tan ahi. Gollhang pa chun button ho chu athah meh atoh in ahile, recharge ahung kibol tan, light vah a kon chun. Lhavah a kon chun recharge ahung kibol in aloi ho chu ban nei chan ahung thah hin gam tan ahi. Amaho jong hiti chun kipah thei lheh uvin, ladies koma kipa thu asei tauvin, ahinlah choloi chun, O go he, ladies, lai mun a hi keiho hi ka umden diu ahitai. Ajeh chu ka umden lou uva ahile kabon uva kathan deh diu ahin, Pharaoh le nu jong kimuto ahi atin ahile, pasal pan jong, lai na umden uva ahile kei tabang koimacha nale huhdoh lou diu ahitai, kanung un nanjui ngai e atin ahile, khat ho chun nom kit tan ahi. Abanin Pharaoh le ankote jong chu kihoutoh uvin, hiti chun kilha tauvin ahile, Pharaoh jong chun gollhang pa koma kipa thu asei tan ahi. Jan mama chun gollhang pan aloi ho chu America a kinungpui gam tan. Hiti chun janin khovah akah atin aloi teni amang teni toh chun akihou tan ahi. Akihouvin kitot lah lah uvin ahile, langkhat a hichea captain pa jong chu ahungin, gollhang pa toh chun kimuto tan ahi. Captain pan nia thil khat aseipin, "Smile, my boy, it's sunrise," atipeh tan ahi. Hiti chun ama jong akang den pei pei in ahile kho ahung vah tan ahi. Hiti chun kum 3 jou ahung kimu tan ahi. Kum 3 jouvin Leni jong school khat a hin teacher in apang tan ahi. Hilai natohna mun museum mun lui a chun hiche lai a chu adalhah a, teacher a hin apang ahitai. England a chena a guard nun aman nu chu ahungin, manager pa koma, kei suhkhel ahi, Leni thusei chu atah ahi. Hiche tablet a kon hi jan le hiche lai a chat theilou chu chat ji ahi ti kahetai. Kei chu najou jou kei sa kana mat leng kihuhdoh hon in, ngaidam in atin, ngaidam athum in. Hiche tablet jong chu manager pa ape tan ahi. Manager pan kasei peh peh chu me atin ahile langkhat a hin, hiche nilhah a chun hilai a chat theilou chu abon in achat thei uvin, hiti chun museum a um sese chu kipah thanom a alam uvin, Leni chun pul nga kon chun ave tan ahi. Ama lungnom mo tah in aven adalha tan ahi. Ahile langkhat a hiche lai captain pa ho toh kimuton. Hiche captain pa min hi atahtah a min Robin ahi. Ama hiche film a shooting abolnauva hi tahsa damlou ni le lungnop mona nei behseh a atahtah hi kithatna ahitai. Ama hi Bollywood a dinga milmo tah khat chu ahin. Hichu navet ni achaina chan navet jeh in nachunga kipa thu sei joulou kahin phong e.